partingkian on, jongjong hita di pogu ni alamanta on. Di hita bona suhut suang songon i ma di angka na marhahamaranggi. Boru, bere, ibeberenta. Na marbonsir ma i di partingkian on. Di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon. Anaknami na patut anaknami. Suang songon i ma parumaennami. Las di ari sadari on mangkalashon ma hita di las ni rohanta. Di pogu ni alamanta on. Asa marhitehon ulaonta on. Maminta gabe maminta horas ma on. Tu anak dohot parumaen. Tu anak dohot parumaen naung manjalo pasupasu pardongansaripeon. Pintapinta ni ulaonta. Asa bintang na rumiris tu ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe tung torop. Artia bona ni ari sipahasada do bona ni bulan. Di anak, di hamuna, di anak dohot parumaennami. Anak partahi jala pansari ma i. Boru na olo pangihutan ma i, parmas ma i jala parberlian. Tu sanggar ma porik, tu lobang ma satua. Dao ma sian hamu angka panaitnahiton. Suang songon i ma angka pargunturan di rumah tanggamuna. Dapot ma hamu angka panggabean, luhut ma dohot angka las ni roha. On pe na malo nami. Alualuhon damang ma alualu nami on tu Amanta na martua Debata. Asa sahat saluhutna alualu nami, pintapinta nami. Tu anak dohot parumaen nami, baen jo na malo. Alualuhon tu Amanta Debata. Alualuhon ma muse tu amanta raja, inanta soripada panuturi ni huta on. Asa anggiat ulaon on di bagasan las ni roha. Dao soada mara, baen na malo. Asa marmula ma tutu na uli, marmula na denggan, Sianjur Mulamula inna, Sianjur Mula Tompa. Baen mulamula i, na malo, mulamula i ma jo baen. Nuaeng asa somba hami Amanta Debata, suang songon i ma na liat na lolo. Baen jo na malo nami, tortoran nami, i ma gondang sombanta i. Ya, diputar, diputar. Diputar, ya. Timbo do tutu dolok martimbang hatubuan ni simarhorahora. Mamasumasu ma Debata sian banua ginjang. Luhut ma hita na pungu on dipasupasu Debata, sahat ma hita gabe jala sahat ma tu na mamora. Asa liat gabe, liat horas, liat mamora hita saluhutna. Asa mangaliat hita na tolu hali, diihuthon angka borunta baen gondang liatliat i. Iya, horas, horas. Dia boru, horas, horas, horas. Ro hamu boru i, buat hamu na baru. Horas hamu, buat hamu. Iya. Iya. Horas. Iya. Iya. Iya, Salila, iya. Iya, Tabaitsa, iya. Horas, iya. Ma tutu dangkana, torop rantingna, rimbun dohot bulungna. Torop ma hahana, torop nang anggina, suang songon i ma di angka boruna. Asa liat ma tutu gabe, liat horas ma di hita. Jadi nuaeng pe, asa tabuat jo di hita bona suhut ate, suang songon hita na marhahamaranggi. Molo tu borunta annon ma tapasahat, ndang i do? Iya, hita ma jo. Da, songon i ma jo ate. Hami jo tong satongkin da. Jadi na rangkut songon i ma, na rohanta, dos rohanta. Di na pasahathon silas ni roha i ma hita, las di hita masisukan. Ndang i ma. Olo. Ai na batusi nama hita. Mi. Gabe, gabe. Jadi songon patuduhon las ni rohanami tu anak dohot parumaennami. Las disi patupa hami sisukannami. Asa gara-gara sitelluk-telluk mardagul-dagul. Molo tung adong na soluk di hami bona suhut saluhutna, Debata mangapul-apul. Baen jo na malo tusi, na hombar tusi. Jadi bangkona do i molo di paradaton, molo ndang tapasahat tahatahon. Jadi sada hata ma hita ise mandok hatanta tu bona suhutta, di hita na marmaranggi suang songon i ma sisada suhut hita. Olo. Mauliate ma jumolo tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa i. Na tongtong dipasahat di hita partingkian. Boi tapangke waktu on di bagasan las ni roha. I ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon parumaennami dohot anaknami. Nangkin di na ro hami pasahathon poholpoholnami tu parumaennami dohot anaknami. Hata na tuatua do mandok, ndang ala umbalga na umbahen na niaru, ndang ala ni otik na umbahen na tinggalhon. Dalan nai martangiang ma tu Amanta Debata, tu hamu anaknami dohot parumaennami. Mangkirap ma i sian na dao, manjou ma i sian jonok. Siganda sigandua ma i, siburak-burak bodom. Dipasupasu Tuhanta ma poholpoholnami di hamuna na dua. Na sada gabe dua, na tolu gabe 16. Molo tung pe songon i pe na hupasahat hami i, dalan nai martangiang ma i. Las ma rohanta da, dos ma rohanta di hita angka na marhahamaranggi dohot anaknami dohot angka parumaennami. Songon i ma hata sian hita sude ate. Olo, olo. Tu anaknami dohot parumaennami, mauliate. Jadi sada hata ma hita ate. Olo, mauliate. Jadi mauliate ma di hita saluhutna na marhahamaranggi, di saluhutna na paguhut sira hita tu anak dohot parumaenta on. Di saluhutna pinasahatmuna i holan hata mauliate do pasahat hami sian bona suhut. Songon hata ni situatua dohononnami, asa manuk ni sambalo martahuak di robean, horas bona suhut na manjalo, ganda ma di hita na mangalean. Sidok i ma molo di hita ate. Hita pasahat ma tu borunta ate. Jadi songon i ma tu borunami, pasahat hami ma partingkian tu hamuna. Molo sian hami angka hulahulamuna, molo tarsingot tu anak dohot parumaen on nuaeng, songon sipalas roha hupasahat hami, hupasahat hami ma partingkian tu hamuna. Dos rohanta. Dos ma ahu mangkatai. Jadi mauliate ma, mauliate ma di Amanta Pardenggan Basa na mangaruhut holong di hita di bagasan sadari on, marhite angka ulaon las ni roha dipatupa Debata di hita, i ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon anak dohot boru ni huria i. Angka tulang nantulang, sangap tutu dibaen hamu hami dison. Dipanggigilhon hamu partingkian on tu hami. Ba hami pe tong angka tulang, naeng ro ma maminta gondangnami. Ro ma hami tulang manombanomba hamu, laos sekaligus ma dison pangidoannami, las ni rohanami tu laenami na manjalo pasupasu pardongansaripeon. Molo tung songon dia pe annon angka tulang nantulang, di angka parronami, di angka borum, asa dohonon ma nidok ni na matua i, ndang sundat pudun nanggo sangkot balia, ndang sundat uhum molo pambahenan na so sadia. Alani angka tulang, mangarade ma tulang i. Gabe raja ni boru, gabe. Di hamu pandenami, laho ro ma hami angka boru bere, ibebere ni hulahulanami on. Asa baen hamu ma gondang na hombar tusi. Huntap hamu ma angka omakku. Iya. tulang, nantulang. Gabe, gabe. Angka las ni roha nami, molo pe tung songon i nangkin i, asa godang inna sibutongbutong otik sipinillit tondi. Molo tung songon i nangkin angka sipalas roha nami, marhite angka lae nami dohot inang nami naposo, ba Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Songon i ma sian hami angka tulang, mauliate ma. Anak do na boi hu jolo, anak do sibulangbulangan. Boru na boi hu jolo, boru do sibulangbulangan. Aha do artini? Molo hami nian na jungkat do nian marboru. Alai angka na burju do boru on. Na burju do. Alani aha? Tarida do imbu sian soarana. Dapot do urusan sian bogasna. Asukan na jungkat hami, ndang songon i las ni roha ni gelleng nami manungki hami. I do nyatana. Antong na malo nami. Tung singkop pe jolo mardalan hami pasahat hami poholpohol hu boru nami on, i ma dalan nami martangiangan on tu Debata, asa dokhon hami hata na uli hata na denggan tu angka pargellengan saluhutna. Baen na malo nami. sombahamuna nga hujalo hami, dipasahat hamu sipalas ni roha tu hami. Marhitehon sian angka na sinarimuna i. Dipasupasu Debata ma saluhutna hamuna. Dilehon Debata ma hahipason, ganjang ni umur. Suang songon i ma pomparanmuna na ginompar nami. Dapot angka ulamuna, jumpang angka na nijalahanmuna. Di hata ni somba na pinasahatmuna i dohonon nami pados tua-tua. Asa pangka ma hotang na tubu di parsupian. Tu dia pe hamu mangalangka, gok ma di hamu las ni roha, suang songon i ma di angka parsariulian. I ma tutu, Tulang. Suang songon i ma sabi-sabi nami, pohol-pohol nami. Mamohol gabe, mamohol horas ma i di hamuna saluhutna. Asa anggiat marhite pohol-pohol nami be, pangidoan nami marhite tangiang nami tu Amanta Martua Debata. Pinta-pinta ni pohol-pohol nami dohonon nami pados tua-tua. Asa di dolok panatapan tu toruan panailian. Jumpang ma di hamu angka na niuluan, dapot angka na nijalahanmuna. I ma tutu. Boti ma di hata ni somba dohot pohol-pohol na pinasahat nami. Jadi udut tusi ate, i na ma, adong dope sidohononmuna angka boru i. Nunga, asing hot be, Tulang. Sada hata ma hita ate. Jadi songon i ma. Tasimpuli ma jo ulaonta on, i ma tortor suhutta, suang songon i ma na marhahamaranggi dohot boru, bere, ibebere. Na malo nami. Asa sahat saulitna angka parsaulian, sahat panggabean parhorasan tu hami na marhula boru. Songon pinta-pinta ni tortor nami. Tinahu mual tio binahen panuhatan. Baen sitio-tio angka jumpang dohot angka na nisangkapan. Sada, dua, tolu. Horas, horas. Di partingkian on, na on ma joujou nami tu hamu saluhutna. Olo, di hita saluhutna marhahamaranggi, suang songon i ma boru. Asa tajalo di haroro ni hulahulanta, rap manjalo annon hita dison, di pogu ni alaman. Na on ma joujou tu hulahula nami na niambangan Siotang. Tulang nami manang hulahula nami Nainggolan, tulang na rorobot nami Situmorang. Bona tulang Simanjorang. Bona ni ari Sihotang, hulahula na marhahamaranggi. Sidebang, Naibaho, Situmorang, Situmorang, Sijabat. Hulahula na manjae. Simamora, Sidabariba, Nainggolan, Nainggolan. Simanjuntak, Sitinjak, Siahaan, Lumban Gaol, Naibaho, Simbolon, Tumanggor, Nias. Jadi on ma joujou parjolo pasahat hami ma tu raja i hulahula nami na niambangan. Raja i Sihotang. Di hita hulahula na niambangan marga Sihotang. Soara on nuaeng sahat di hita. Asa huaturhon hami partordingta. Nga hupatangkas raja ni amangborunta. Haroronta sian jolo ni alaman nasida ma, sian joloan. Alani angka paniaran asa boi jujung hamu tandokmu, tarlumobi di hita rombongan ni hulahula. Asa dison ma hita rinding. Jadi songon i ma di pomparan ni ompungta Raja Sigodang Ulu Sihotang. Di hahaanggi nami pomparan ni ompungta si Raja Oloan. Dongan marpadan nami Sitoga Marbun. Suang ma songon i saluhutna boru nami, bere nami. Ndang targoar hami sada-sada, amangboru nami Simoing-oing, Simanjuntak sada ina. Jala lumobi di sangapmuna raja ni hulahula nami Sagala. Tulang bao nami Naibaho. Bona tulang nami Sagala tongtong. Bona ni ari tongtong Sagala. Ndang pamopar panggabe di hami ompung nami marga Sagala. Dohot haradeon nami raja ni hulahula ompung nami. Di sangapmuna sada ma parmasukta raja nami. Mangihuthon gora-gora ni raja ni pamoruon nami marga Habiahan. Songon i ma jo soara panjouon on di haradeonta hupasahat hami, mauliate. Hupasahat hami partingkian tu hamu amangboru, rombongan na mangihut, ise dope tehe. Gabe tulang nami, hulahula nami Nainggolan, tulang na rorobot nami Situmorang, bona tulang Simanjorang, bona ni ari Sihotang, hulahula na marhahamaranggi, Sidebang, Naibaho, Situmorang, Situmorang, Sijabat, hulahula na manjae nami, Simamora, Sidabariba, Nainggolan, Nainggolan, Simanjuntak, Sitinjak, Siahaan, Lumban Gaol, Naibaho, Simbolon, Tumanggor, Nias. Jadi nga dia hamu boru i, ro hamu jo, asa boi huajari. Boha haradeonmuna tulang nami nangkaning Sagala? Boha raja nami? I do, sada ma soaranta. Antong molo songon i, boha nga mangarade hamu raja ni amangboru Habiahan? Gabe tulang, nga mangarade be hami raja. Jadi songon i ma di hita tajalo haroro ni hulahulanta. Unang annon ndang siap hita manjalo ate. Tung siap hita. Jadi na malo nami. Gabe, gabe, Bapak, gabe. Asa hujalo hami haroro ni angka raja ni hulahula nami. Hulahula na niambangan. Tulang nami sahat hulahula na manjae nami. Baen jo na malo, tortor na sahat tu boi baen. Raja nami, ro do hami marsomba tu jolo ni raja i. Molo tung pe holan tangan marsomba hami raja nami, las ma roha ni raja i. Songon i ma boa nami. Gabe horas. Ro hami marsomba tu jolo ni raja on. Saluhutna raja ni hulahula nami. Asa husomba hami sian unduk serep ni roha nami. Baen jo na hombar tusi na malo. Baen na hombar tusi. Jadi songon i ma di hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Ro hamu marsomba di hutur dangkadangka, inna angka dengdeng hebenghebeng. Las roha nami ro hamu marsomba, marisi holang ni jari nami dibaen hamu dohot hepeng. Antong tangiang nami ma tu Amanta na martua Debata. Singkat na pinasahatmuna tu hami angka raja ni hulahulamuna, dengke ni sale-sale ma tutu, dengke ni Simamora. Tamba ni hamu angka raja ni amangboru nami na gabe, sai tumibu ma hamuna mamora. Raja ni amangboru. Gabe, raja. Sangap hami molo tung adong angka manambori angka hata panggabean di na ro angka raja ni borunta nangkaningan manomba-nomba hita. Pasahat hami partingki on di haha nami. Sada ma hatanta, tulang nami. Sada ma hatanta. Antong molo boti, raja ni amangboru, martua do di anak, marsahala do hamuna di bagasan partingkian on. Tamba ni bilangbilang di tonga ni keluarga habiahan. Songon i do nang di hami raja ni amangboru. Dalan nami manggabei, laho manghorashon di tamba ni bilangbilang i. Dos do marmeme anak, songon i marmeme boru. Ndang na majingjingon boru alai pos roha nami. Tangiang nami na ro tu jolomuna. Molo tung humeme hami boru nami, alai molo tung adong, hualap hata hami ate. Molo on dope tingkina nuaeng, ala on do tamba ni bilangbilang di hamuna angka bere nami, pinupus ni angka tondi nami saluhutna. Adong ma tingki na lehet musena molo tung marmeme hami di hamu saluhutna. Ate raja ni amangboru, ate ke na tubu ate. Gabe tulang, gabe, gabe. Ala on do na tahalashon, on ma jolo hualashon hami ate raja ni amangboru. Pos roha nami. Antong molo songon i pangidoan nami, asa haru tarida nian, patujolo ma raja ni amangboru. Dohot ma simatua ni boru nami. Olo, pajolo ma bangkuna i, molo so apala tolap be namboru na matua. Olo. Baen holangna, boha annon angka marjoget paribanna, gabe tartondong annon namboru na matua i. Jadi songon i ma ate raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe. Jadi hita pe rombongan ni hulahula na naimbangan. Dos do marmeme anak, dos marmeme boru. Unang tahurangi suhatsuhat ni silehononta. Molo tung boi pangkeon ni borunta i gabe bohal, tarlumobi laho pangkeon na mambohal i di parsaripeonna. Talean ma balgabalga, sigati hamu puromu, tamba ni angka na boi palean angka panjaean musena tu nasida. Amang parmusik nami, molo hami na gabe do angka boru nami tu saluhutna pomparan ni amangboru nami. Gabe, gabe tulang, gabe. Molo sian hasunduton dohot hasahatan, nunga gabe marpinompari raja ni amangboru nami. Na manunduti nama amangboru nami habiahan on. Alani i asa tangkas jo baen, Sihotang Mulakulak i jo baen goar ni musikna. Asa boi gabe raja ni amangboru nami on. Gabe tulang, gabe. Jadi songon i ma raja ni amangboru, didok rohangku ndang pala marsipala-pala pansangap be hita ate. Tarsada pe na tolap gogonami angka raja ni hulahulam di bagas partingkian on. Martangiang ho amangboru dohot ho namboru, asa boi jumpang nidok ni na martua sijolojolo tubu i, nidurung tutu porapora mangihut dohot sibahut. Asa ganup hami jala pomparan ni ompungnami Raja Sigodang Ulu, tarlumobi hulahulam, ganup ma hami mamora luhut. Jadi di bagasan partingkian on, meme na uli meme na denggan sidohononnami di namborungku dohot amangborungku. Molo tung on dope pamuha i na hupasahat hami rupia di bilangan na metmet i, pos rohangku ndang na gabe manjua hami angka raja ni hulahulam. Molo tung adong muse angka partingkian na uli, tingki na lehet pasahatonnami tu hamuna, mambohali hamu asa boi gabe boru pangulaean hamu muse na di tonga ni keluarganami. Namborungku na burju dohot ho amangboru, molo tung otik pe na boi hupasahat hami di bagasan partingkian on, unang pola jua i, alai molo tung balga bilanganna ndang pola gabe sipujion i, asa tingkos ma tutu i pargunahononmuna. Ia molo tu sira pe tutu i gabe ansim ma i paheanmuna, ia molo tu gula pe na tonggi ma daina. Di pamuhai ni parrumatanggaonmuna, tangiangnami tu Amanta na martua Debata, asa jumpangmuna hagabeon, asa jumpangmuna angka parhorasan, asa di julu ma parbuluan, di toruan ma parbangkalan. Tibu ma jumpangmuna niluluan, dapotmuna jinalahan. Donganmu marsihaholongan ma namborungkon jala martukar pingkiran. Antong paningkopi na uli, paningkopi na denggan di na hupasahat hami meme nangkaning, pahononnami ma asa huta Tano Batu ma parasaran ni leangleang. Horas ma raja ni namborungku na manjalo, tu gandana ma singkop hami hulahulamuna na mangalean. Sidoboti ma hami raja ni amangboru. Hata di studio na malo. Horas, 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 horas. Horas ma tutu. Hamu saluhutna rajanami. Tung songon on pe panggoru sipangian sian na marmiakmiak i. Sai marmiakmiak tutu di angka panggabean parhorasan di hami. Hupasombahon hami ma on panggoru sipanganon sian juhut na marmiakmiak i. Dohononnami pada situatua, asa tintin ma na tinopa, golanggolang do pangarahutna. Tung songon on pe na hupasahat hami tu raja i mandok somba ni i ma panggoru sipanganon hupasahat hami, Debata ma manggohi pasupasuna. Boti ma rajanami. Mauliate. Jadi marsisalam na jolona ma. Olo, salam gabe horas. Jadi songon i ma tongtong amangboru, sada rumah tangga na imbaru tamba ni bilangbilang di keluarga marga Habian, suang songon i pamilangon boru di hami raja ni hulahulamuna marga Sihotang. Las ni rohamuna i las ni rohanami do i amangboru. Nunga hupasahat hami marhite ulaonta on dengke simudurudur tu hamuna helanami dohot borunami. Sada do dengkena, sada do pangananmuna, sada panginumanmuna, panginuman mual sitio. Pintanami tu Amanta na martua Debata asa sada rohamuna, sada tangiangmuna manjangkon borunami i, dipahuta hamuna gabe boru na marsangap ma hamu. Raja ni amangboru saluhutna hamu na hupandoi hami. Molo tung songon on rumang ni dengke nuaeng na boi hupatupa hami, ndada na patupahon holit hami. Molo tung na mangholit pe hami patupahon angka sijamaon ni tangan ma i, pagandahon angka bilangan ni angka na mamora di hami pomparan ni raja ni ompungnami Sigodang Ulu. Asa boi marsangap hamuna muse raja ni amangborunami manjalo na hupasahat hami. Asa dengke simudurudur ma on rap sauduran ma hamuna. Laho mangudurhon borunami i naung dipahuta hamu gabe anak ni raja ma tutu i di tonga ni keluargamu. Jala inda sipailohot ma on. Hot ma i di tonga ni bagasmuna, asa dohononnami ma tutu songon pasahatonmuna di hata ni dengke simudurudur on. Asa niiris ma timbaho binahen tu salean. Horas ma hamu raja ni amangborunami na manjalo. Tu gandana ma singkat na dipatupa Debata di hami hulahulamuna na mangalean. Sidok boti ma hami, tajalang ma na di jolonta be. Jadi, ai dia amangborunami, buat boi ma marulaon halak tulangta disan, amangborunami, buat hamu jo harota sintor, potongi hamu ian, ala langsung mardalan do annon pinggan panganan on, manang sulang. Ate, unang apala piring on. Tor harota si ma di bola opat. Olo. Baen hamu persiapan tuson. Harotas asa adong annon pakeon ni angka raja i di hulahulanta. Tuson harotas i. Na patut sibagian pisona adong do raja ni amangboru. Asa ibuat jo nian tandosan i tuson dohot pisona. Nion, somal do i, aliang-aliang. Songon i do amang natuatua. Olo, pasahat ma tu parhalado tuatta. Mangarade hamu angka amangborungku, boru Hotang i. Ma roha, molo hugorahon hami pinggan panganan, molo sahat di hasahatanna dijangkon dohot uli, alai molo tung hurang hami manggorahon. Adong do angka partingkian na uli hita marsitiruan. Panganan ma on tu suhut, pasahat jo suhut i. Torgora, pinggan panganan on do. Pinggan panganan tu suhut. Buat hamu jo jagal i tuson, tonga-tonga. Ai dia jo sendok i sada nangkaning tahe ba. Buat hamu jo ingkang hu tonga-tonga on. Buat jo sendok i ba amangboru. On ma, tapak i ma. Tu rombongan ni hula-hula Sihotang. Dos ma rohanta di hita suhut paranak. Hurang singkop amangboru nangkaning mambaen parpungu-punguan. Ai dia sendok i. Panjouon ni dengke, dos ma rohanta. Boha di hita saluhutna. Bona suhut na marhahamaranggi. Saluhutna ma hita. Na so margota. Sian suhut paranak. Buat hamu huhut siamun ni jabu on. Ro jo hamu tuson. Tu hamuna boru nami ro jo hamu tuson. Sahat tu bariba dalan. Pinggan panganan ni suhut. Ro jo hamu tuson, hela i. Bere, bere bawa. Pinggan panganan tu pamarai, tu parsidamanik. Ise ma dongan tuson? Tu simolohon. Nyon. Simolohon, ai dia. Ro jo hamu tuson, apala dua halak. Pinggan panganan ma on. Nunga pamarai nangkaning, simolohon. Tu namboru, sijalo paparorot, ise? Apala dua halak hamu, bere. Sahat. Sahat. Boru bere. Nunga, pinggan panganan ma on. Tu pariban. Nyon, parsoalan. Tu pariban, si Aritonang. Nyon. Amang tua. Nga, pasahat. Pinggan panganan ma on, ditutur amang uda. Amang uda. Pasahat tu ibana, tu manang na ise. Nga, pinggan panganan ma on di paramang tuan, let tu Ompu Ebin. Bona suhut. Ompu Ebin. Pinggan panganan ma on. Ison ma sude pinggan panganan ni hamu ate, namboru nami. Namboru ni pengantin on, na pitu. Pitu tahe. Pitu tahe namboru, ia, ai dia. Pinggan panganan ma on. Di anggi nami, pomparan ni ompunta Si Raja Oloan. Boru suhut. Si Raja Oloan. Boru bere bebe. Le. Toga Marbun. Nyon dengke. Pinggan panganan ma on di dongan marpadan. Tu boru suhut. Nga. Na so dapotan tohonan nangkaning. Hulak ho kami. Nyon dengke tu boru. Mauliate ma. Arisan ni hita saompu. Ompu Abel Habeahan, asa mangarade hita. Tarlumobi di hamu pe boru nami. Songon i ma raja ni amangboru. Songon i pe rumang ni ulu dengke mulak, las ma roha, mate puna te amangboru na. Puna, ibu ma tong, terpasahat ma jolo, ai dia panamboli. Panamboli, olo. Jadi songon i ma, ala marhite hami di angka ulaon di tonga ni on pomparan ni ompunta. Molo sampe panamboli on, sasintongna di na mangulahon, ahu sian pomparan ni Ompu Siangkangan. Hujalo hami panamboli on, alai marsipalapang sangap hita. Di na somal na adong di hulanta di hutanta on. Tong do marsitiruan hita, dohot pomparan ni ompung. Santabi sangap ni ompung i, Ompu Maria Sona. Songon dia pe sangap nasida. Sian panamboli on, pasahat hami panamboli pomparan ni ompunta Ompu Maria Sona. Ison ma hita, angka songon i, bapauda nami saluhutna. Asa tabagi panamboli on. Sahat panamboli, baen hamu dison, panamboli. Gabe horas. I do, ai na rangkut, tor adong mangalusi na rangkut. I do mandalan parade ma mambaen. Gabe horas, songon i ma di hata nami. Jadi, pasahat ma jolo buat sian on, na margigi nangkaning. Na margigi sada. Ha? Olo. On gambar di hita na marhahamaranggi. Pomparan ni ompunta. Sigodang ulu pe boi. Wah. Nga, nama jusi, annon pe sada. Sada, buat jo panahui nangkaning. Panahui ni, panahui betul. Nah, panahui, Ihut ma buat hamu sian upa suhut i. Ya. Sai mardalan tu Japang. Tetap sali mardalan. Nah. Olo, i ma na boi. Baru na on, baen hamu na on, olo, hamu na on. Taringan ma, taringan ma. Nunga singkop be, bujur sian upa suhut i. Dah, i ma do, i ma do, i. Sintua A Banjar, ro jo tuson, pasahathon sian huria. Sintua A Banjar. Ro jo pasahathon sian huria tu undangan on. Sintua A Banjar. Jadi songon i, umgorahon hami do, barang molo marsijoujouan i na di partordingna, jumolo ma jolo pasahat hami di suhi ampang opat i. Jadi songon i ma, molo jambar suhut, roma, apa di pos, ada yang saat anda rumah sakit, bisa maju, Bang. Tong ma tentang tinggal ikut kamu, jadi ibona, ibagas. Ibagas ma, Bang. Tapi, molo. Tapi ini, buat ketang-ketang buat siapa? Oh, pakai itu. Iya, betul. Tunggu, Bos, iya. Iya. Itu bagus, super. Jadi songon i ma, molo hita suhut. Sahat-sahat do hita secara suhuton, mardalan pe annon manang na boru ni suhut, borunta, pasahathon jambarta te, songon na songon i. Ndang pola goarku bisara-sara, marsigantung pe iba suhut ma hita nangkin. Songon i ma kan, dos ma roha. Ate, sian do pasuhut i annon, hita suhut sude. Parimpos hamu annon amangboru nangkin. Nah, sian do pasuhut i annon, saganup annon hula-hula muna dapotan, sude. Baru di hita na marhahamaranggi. Jumolo ma jo pasahat di pomparan ni ompunta Raja Sigurang Ulu. Buat hamu dua. Hamu dua. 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 Oke, pasahat sada tu pomparan ni ompunta Sihotang sude. Sihotang sude. Nah, molo nangkaning hita na marsipaleanon do hita di marhahamaranggi. Sihotang sude. Nunga? On nian na tutuan. Hah? Ai Sigurang Ulu, Sihotang. Nah. Pasahat tu. Pasahat hamu muse jambar di pomparan ni ompunta Raja Oloan. Santabi ma di sangapmuna haha nami, anggi nami. Sada ma jambar ma tupa hami nuaeng. Molo tu marmangora. Mamungka sian haha doli nami Naibaho. Batara Sinambela Sihite Simanullang. Dia jambar di hamuna anggi nami. Ndang adong dison? Ini ya. Naibaho. Oh. Marsuara hamu. Iya. Naibaho. Nah, baca sada rusuk i nangkaning. Rusuk sa. Rusuk martorus di dongan marperan Toga Marbun. Nah. tu gomarmu. Las ma roham da, para sidoli. Nunga be, i na marade hita. Jadi, di boru ma, boru Sihotang sude, manjou boru. Jom ma, jom ma, amang na di on. I ma. Papunggol, papunggol. I ma, Master. Boru sude. Boru Sihotang sude. Ihut ma muse dapothon boru ni si Raja Oloan sude. Boru si Raja Oloan, na, na, na. Pasahat tu boru si Raja Oloan. Laho ma jamparmuna sude namboru da. Laho ma jamparta boru si Raja Oloan, nimbon ma. Nah. Pasahat tu muse na Sihotang, boru Sihotang nangkaning i, ai jalo hamu ai dia. Boru Hotang i ai dia. Asal boru Hotang. Ah, ai. Lak bulung do rohamu hula-hula mulai panangon jamparmuna, tor jongjong hamu. Laho boru Hotang. Baen sada nai, amangboru. Songon i tongtong, di boru ni dongan marpadan nami. Boru ni dongan marpadan. Di bagasan tingki on, ro do hami punguan ama sian huria i. Ima tu da. Jadi baen ma jo sada. Pinapatuduhon nami marhite angka las ni roha di bagasan tingki on. Alani i ma di ho, lae. Dison ro do punguan ama. Ibebere. Molo lae doli-doli do. Alai tong dohot di punguan i. Mauliate ma lae. Bere, ibebere, lae do mulai angka di ari na lewat i. Tongtong parsidohot lae di punguan i. Antong lae, hu joloan ni ari on. Lam pahot ma haporseaonmu lae, lam huring gasna ma hamu lae. Jambar ni bere ibebere. Suang songon i ma nang di hamu inang. Sada ma jalonmuna. Godang do ison i. Dibereng hamu do di saleleng on, di lae nami, dongan punguan nami ama. Alani hu joloan ni ari on, di hamu inang, lam hobas hamu paborhathon lae nami on. Lae, adong dipatupa hami sian punguan ama i. Hita do na patupahon i sesuai dohot ART. Asa tonggi ma tu giula lae, ansim ma tu sira. Tung songon i pe di angka pambahenan nami angka donganmu, punguan ama, ba las ma roham lae da. Mauliate ma, tambai angka dongan. Parjolo hita mandok mauliate tu Tuhanta ala dilehon tingki na lehet di bagasan tingki on. I ma di na manjalo pasupasu pardongan saripeon anak dohot boru ni huria na sian joro ni Tuhanta i. Jadi di siala haroro nami di hamuna inang Ompu Jessica, dison hami ro donganmuna sapunguan sian punguan i na Kamis HKBP Sihotang. Di siala haroro nami, tangkas diboto hamuna, dison do hami rade sude donganmuna sapunguan. Tung pe songon i nangkaning marhite ende puji-pujian na boi tarpasahat nami, marboa bahenon ma hamuna. Songon silua nami, songon na manumpahi ulaon ni anakta, ala hita sisada anak sisada boru, nunga tangkas diboto inang i sian anggaran dasarta. Jadi tung otik pe na boi tarpasahat ni punguan tu hamu inang, ba sai godang ma pinasuna di hamu, sai ansim ma tu sira baenonmuna, tonggi ma tu gula, sai pengpeng saur matua ma inang Ompu Jessica, sai tamba sehat ho, asa adong na laho marmudumuduhon ni on angka ianakhonta. Sai dilehon Tuhan ma di ho hahipason dohot ganjang ni umur da inang. Tung songon i pe parro nami sian punguan, ba mauliate ma di hamuna. Di hamuna tu pengantin, hami sangat bangga mamereng hamuna. Di siala dibereng hami songon na las do rohamuna di ulaonmuna sadari on. Jadi pangidoan nami tu hamuna, tongtong ma hamu tekun maragama nang marhuria. Ala diboto hamuna do tarlumobi ma di parumaen ningku ala di anggingku, simatuam parhuria na matoras. Molo boi anggi, ihuthon ma jejak ni simatuam i. Atik molo anak niba, nga masuk punguan ama i. Nga masuk punguan ama. Hona ma nangin mangihuthon jejak ni inang simatuam. Jadi pangidoan nami anggi, asa burju on anggingku marminggu, ihuthon simatua ni jejak ni simatua, paling utama masuk punguan, alai nanget-nanget da. Jadi sian hami hata terakhir sian hami tu hamuna, selamat menempuh hidup baru ma di hamuna, mauliate. Na adong di hurianta i mandokkon selamat berbahagia. Mauliate ma di Tuhan, dipatudos do sangkapmuna, i ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon. Alani i ma sidohonon nami tu keluarga, tarlumobi ma di laengku pengantin nang songon i tu halak inang. Sidohononnami lae, tung mansai las do rohanami, dibereng hami do songon dia perilakumuna di huria i. Sidohononnami, hami sian parhalado, lamu tu burjuna ma hamu laengku, asa rap hita laho padimun-dimun huria i. Manang tung songon dia pe lae, na boi tarpatupa hami sian huria, songon na manumpahi ulaonta di bagasan sadari on, las ma rohamuna manjalo, songon na nidok ni angka dongan nangkiningan, otik so sadia, sai tonggi ma i tu sira, ansim ma i tu sira, ansim ma i tu sira, tonggi ma i tu gula, na laho pangkeonmuna, mauliate ma. Dison adong huboan Tuhan, parbini ngolungku na so tarpilih au. Sadia ma argana Tuhan, molo sai diraju ma sude denggan basa. Jalo ma Tuhan, sai las ma roha, jalo ma Tuhan, sai las ma roha. Tanganku na metmet ale Tuhan, na so hea mansari dope au tu Ho. Rohangku ma hulehon tu Ho, na boi pe lehononku gabe las ni roha. Jalo ma Tuhan, sai las ma roha, jalo ma Tuhan, sai las ma roha. Huingot do hataM ale Tuhan, ampe ma tanganMu sangkap, di tanda otik i unang sude ia. Jalo ma Tuhan, sai las ma roha, jalo ma Tuhan, sai las ma roha. Dison adong huboan Tuhan, parbue ni ngolungku na so tarpilih au. Sadia ma argana Tuhan, molo sai diraju ma sude denggan basa. Jalo ma Tuhan, sai las ma roha, jalo ma Tuhan, sai las ma roha. Setelah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus, sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, sebab kurelakan nama-Nya dimuliakan. Suka-suka-Mu Tuhan. Songon i ma, jambar ni pariban nangkaning, pariban nami ate, paramamboru-boru. Paramamboru-boru. Piga hamu na marpariban? I ma jambarmuna da? Olo. Nah, las ma roha. Jadi, masuk ma hita tu tarap ni hula-hula. Hula-hula na martinodohon. Horas, horas. Langsung ma, olo. I ma boi do hamu, boi do tong. Baik. Jadi, mulak ma muse tu tubu ni siangkangan. Pangolian ni Ompung, di bagasan partingkian on. Armiden. Sitinjak. Sitinjak. Hita. Ompung, Parlepinagar. Tonga-tonga ni ari sian i. Sada do ompungta kan? Sada do. Sahat ma i uhumna. Jadi, di ompung ma martinodohon, on nuaeng hona suhuton sagala. Sinaga ma. Sinaga. Parsigalingging. Na manjalo pasu-pasu pardongansaripeon angginami. Jadi, jambar ni ompungta ma, pamopar panggabe di hita. Sagala, huta ura. Alani inang uda. Molo tung pe nuaeng songon i di haroro ni arisan i. Molo tung pe so piga hami dison, sagala. Ai songon do hubereng hami parhuta Buntul dohot parsimanabung. Gabe ma ate tulang da, ompung. On ma jambar di hamu. Pamopar panggabe di hami. Na gabe keluarga na bahagia hamu. Hula-hula pangolian ma, anak pangolian. Mamungka ma sian Sianturi dohot Napitu. Sianturi, Napitu. Sahat ma. Pasahat jambarna. Termasuk ma hamu arisan. Nangkok ma jo tu ginjang di tarak ni udan di. Molo tung pe nangkin sadia na boi tarbaen ni arisan i songon silas ni roha, na i ma songon anggaran na tapatupa i. Sidohonon nami asa siganda sigandua ma i borat ni holong-holong. Na sada gabe dua, na tolu gabe 16. Adong manambai? Olo, pangulian ni Uda si Alpa. Idia. Ro hami donganmu parjulu-julu. Pasahat ma tu hula-hulanta. Pasahathon anggaran dasarta. Olo. Marhite si Alpa. Na manjalo pasu-pasu. Baru ina ma di tarak na i tehe kan? Baru mangkok ma tu bapa. Ompu Eben. Sitohang. Sitohang. Ihut ma muse Sigalingging. Nang di eda pe. Sigalingging. Sitohang isaan. Sigalingging. Sigalingging. Torop so piga pe hita ison anggota parjulu-julu. Baru Sinaga Habeahan. Nga ison pe sude angka anggaranna, holan halakna ma na so ro. Sinaga Habeahan. Dengganna ma julu-juluonta, tangiangkon eda, asa lam ihut ma dapothon ma Malau, dapothon ma muse Malau. Malau. Songon i ma jo sidohonon tu eda niba. Hula-hulanta Malau. Songon i ma sidohonon nang. Baru mulak muse Manihuruk. Tu eda. Manihuruk ma muse. Sonari enjes ma jo ke. Manihuruk, baru Aritonang. Manihuruk, pangulian ni Uda Sigokli. Pasu-pasu parbogason punguan ama i. Aritonang. Ai dia hula-hulanta, Uda Jaya. Punguan ama tarpasu-pasu. Manjalo parbogason sian bagas joro ni Tuhan i. Manihuruk, jadi marhite Aritonang. Sian on ulaonmuna sadari on. On ma ulaon naung di buhulmuna. Sai anggiat ma tutu hamu jadi keluarga bahagia. Jadi pangulian ni halak Uda Silasma ma muse. Uda Siregar. Tarlumobi ma di jolo ni Tuhan i. Sianturi. Sada ma hamu. Sianturi. Eda dohot amang bao. Sitinjak. Kebetulan hita. Hamu Sitinjak muse. Jonok jabu Jogja. Memang molo di rumah tangga, edangku, ndang adong na sempurna. Sitompul. Terus belajar. Saleleng mangolu rumah tangga tetap marsikola. Jadi siala ni eda, patanda ma ho na jonok jabu. Ingkon boi do ho mangarahut keluarga Habeakan, Sinaga. Keluarga Habeakan nang Sihotang. Unang gabe hasurakan. Ai boha do da paribanna, alai mangulaki ninna i unang maila. Hami hulahula. Simbolon, dapothon muse Sinaga. Niang na gomos hu Tuhan i. Pangido ma hu Tuhan i, aha naeng sidalanhononmu di rumah tanggamuna. Boha ma asa keluarga bahagia hamuna. I ma te di tarak ni bapa te. Bapakku da. Olo Sinaga, Uda Situpa. Uda Situpa. Pasahat hamu tu hulahulanta. Jadi di hulahula, pangulian ni abang si Eben. Non, non, non. Baen hamu ma gondang na pangulian ni abang si Eben, ison do tulangta. Baen hamu jabarasi. Anak manjae. Sitohang. Sitohang. Silitonga, Siburian. Tolu. Lem ma tulang. Sitanggang. Sitanggang, pangulian ni Pa Yohana. Ai dia Pa Yohana? Yohana. Pangulian ni Pa Yohana, Yohana. I ma molo hulahula. Hulahula sian Pa Yohana. Jadi songon i ma. Nyon jambar. Baen jo ate-atena on. Ai dia ate-atena on? Nyon ate-atena i ma. Seat jo, seat. Seat. Sada dua, masih nangkaning. Olo. Jadi songon i ma di hamuna haha partubu nami. Sijalo tintin marangkup. Pamasumasuon nasida sian tonga ni jolo ni Tuhanta. Jadi sidohonon nami dison, gabe selamat, selamat berbahagia ma di hamuna. Gabe tonga ni ma hamuna. Jambar sijalo tintin marangkup. Keluarga besar hamuna. Las ma rohamuna. Songon i masyarakat. Tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Asa songon hata ni situatua na mandokkon. Giring-giring ma tu gosta-gosta, tu boras ni siboru. Sai tibu ma hamu mangiring-iring, huhut mangompa-ompa anak dohot boru. Tubuan laklak, tubuan siboru. Sude. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru. Hamu namboru nami. Sai i ma donganmuna, sari ma tubuan. Pasahat parjambaran marhitehon Ompu Elsa. Adong do asa boi mardalan Ompu Elsa ma hera sinua nami manang nanu nami. Ihut ma muse. Adong dope. Tung songon dia pe on. Hulahula, boru, las ma roham manjalo on. Sonari natuatua. Bereng sada ni roha ni donganmu na ro. Pangula ni huria, pamarenta, jala raja na dapot. Tangiangkon hami asa boi muse menyusul. Songon i ma. Songon i ma na boi pasahat hami. Mauliate ma. Nami. Gabe, gabe, gabe. Asa dipasahat hami jo sinua nami on, asa sekaligus hami margoyang dohot pengantin on. Baen hamu ma, amang. Ompung Mulak. Raja ni dongan tubu, raja ni boru. Pariban, aleale, dongan sahuta. Baik punguan naposo na manumpahi ulaonnami di bagasan partingkian on. Singkat ni saluhutna na pinatupamuna i, pangidoannami tu Amanta Debata, manumpak ma asi dohot holongna di tongatongamuna. Suang songon i ma tarlumobi hami bona suhut. Dohononnami panutuatua. Asa tano ni Sambalo ma tutu parmeaman ni manuk ambalo. Horas hami manjalo. Ganda ma di hamu saluhutna na mangalehon. Boti ma. Bona suhut. Ate. Baco, ise do padimposhon on? Asa boi padimpos, iboto amangboru pasahathon di jabu. Songon hata ni angka partigatiga dohot angka hata ni natuatua. Bagot do na marhalto di robean. Horas ma hamu bona suhut na patupahon jotjotmu angka partigatiga na mangamhon. Laos songon i ma di papungunami, otik ndang pala sehatonmuna, godang ndang sipujion. Molo tung husira pe sai asin ma i tu sira. Molo tung hugula sai manis ma i tu gula. Songon i ma hatanami angka partigatiga na baik sian Pakpak Bharat manang sian Kalimantan ro ate. Amang parmusik. Baen jo amang musik na sijalangkon hami jo parumaen on. Bona do i di partuturon i, asa ingot do di hata ni adat, di hata ni uhum, mamungka nang di bagasan parsadarion, sinamot ni borunta i, naung hualashon hami, tung godang pe i tutu ndang gabe na gabe sipujion. Tung songon dia pe bilanganna ndang na gabe sisahan i. Raja bolon di haha parhundulnami. Tung songon dia rumang ni sinamot na hujalo hami nangkaningan na sian pargellengonta, marga Habeahan. Pos rohanami, las rohamuna manjangkon sinamot na hupasahat hami di bagasan partingkian on. Pasahat ma tu ise sahatanna, raja. Gabe ma horas. Atau na marsaor, na marhahamaranggi di paradaton i. Alai mauliate ma di hamu anggi ni partubunami, bala naung mangoli berenami, i ma borumuna, borunta. Ba mauliate godang ma di hamuna, anggi ni partubunami di sadari on, sai ganjang ma umurmuna, sehat ma, mauliate ma di Tuhan. Songon i ma nang di ho, berenami, nang borunami, nang pe inang boru Hotang ho, boru Nainggolan do ho di jolonami. Alani i inang, sada ma rohamuna songon dahi ni aek, unang mardua songon dahi ni tuak. Sai marsiaminaminan ma hamu tu joloan ni ari on. Sada rohamuna inang, marsisungkunan hamu inang. Asa nidok ni umpasa ma dohononnami, asa na nian ma na gabe tumundalhon sitadoan, arimuna do gabe molo sada rohamuna marsiolooloan. Emma tutu. Asa tubu ma hariara di holangholang ni huta. Asi ma roha ni tubuan, tubuan anak ma ho inang, tubuan boru, donganmu ma i saurmatua. Emma tutu. Asa tubu ma napuran di dolok Sigiringgiring. Asi roha ni Tuhan, tung tu dia hamu mansari, sai tongtong ma diiringiring Tuhan. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami, sian Tintin Marangkup, mauliate. Ito niba. Nian ito tangkas hubereng hami. Nian molo boru Hotang do ho. Molo ro tu jabunami boru Nainggolan ma ho ito, boru. Jadi na maksud dison, jotjot do sijalo Tintin Marangkup hurang tangkas mangkatai. Jadi molo marbada hamu, unang tu marga Sihotang hamu laho da boru da, tu marga Nainggolan jo parjolo. Godang do hubereng tor laho tu marga Sihotang. Hape sabotulna boru Nainggolan do ho boru. Jadi i ma sidohononku. Tu ho pe lae. Unang ala boru Nainggolan do gabe marmamean ho di borunami on. Hurani sadingding jabunta. Jadi i ma sidohononku. Mauliate ma. Mauliate ma di haha parhundulnami. Ai baen na sampe huigil hata ni raja i, didok rohanami rap mangadophon do hami tu hamu. Parjolo do hupartulang hami hamu. Mangihuthon inongnami Ompung Reka. Alani i do umbahen na songon i hudokkon tulang. Sai manjalo ma hami manjangkon ma nang di partondion nang di borunta i. Pos roham tulang. Tulang do dohononku. Anggo hata ni uhum i. Alai anggo hata ni paradaton i, haha parhundul ma hamu nuaeng di bagasan partingkian on. Tung songon i pe rumang ni sinamot na hupasahat hami, pos ma rohamuna, sada do tangiangmu nang tangiangnami. Asa huta Tanobato ma tutu parasaran ni leangleang. Horas ma hamu nang haha parhundulnami manjalo, tu gandana singkatna dipatupa Debata di hami anggi dolimuna mangalean. Songon i ma sidohononnami. Boha tu musikina ma? Parmusikina ma, amang. Amang parmusik nami. Ndada sitili-tili, ndada sitolo-tolo. Nang pala husulingkiti nunga diboto ho, paboa na diboto ho, aha goar ni ulaonna, baen ma na tingkos jala toho. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuna. Dongan sahuta, marombu pesta uju di anak nami on. Nunga udur be hami dohot parboruon, mandapothon hamuna tulang ni pangolion, na laho pasahathon tintin marangkup, na ro tu jolomuna, na liat na lolo. Bulung na martangkup, bulung ni simarlasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Jangka ni auluna, baen pancampuran ni rere, sai hot boi boru ni tulang, boru ni sepe di anak bere, sai hot boi boru ni tulang. Ulos. Boru ni sepe di anak bere. Santabi ma. Boan hamu ma tuson, amangboru. Santabi ma inang. Ulos. Inang soripada. Ulos, ulos. Santabi di hamu na liat na lolo, sai horas hita be. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamu na liat na lolo, sai horas hita be. Tapainsa, tapainsa, tapainsa. Horas. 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 Horas ma tutu. Santabi ma di sangapmu molo ditutur pariban ni ompungku do ho. Jadi di bagasan partingkian on, jumpa na sininta ni roham. Sai dijujui ho do nian amangborungku naposo on. Ai tung laho merek sian huta on martandang nimmu. Alai ndang boi dilupahon ibana hapena. Ingkon tong do mual tio ni Sihotang na Hornop on inumonna. Mual tio na adong di Sihotang na Hornop on do hapena jangkononna. Jala ndang apala dao. Di huta Sihotang na Hornop on do rongkap ni tondina. Nung tahalashon inang di bagasan partingkian on. Nga dipaboa ho nipim, ingkon anggimon ma hapena muse tongtong gabe maenmu. Sidohononku nang di bagasan partingkian on, sian umur bajar dope on. Molo hutangi di tingting ni parhalado di angka ari naung salpu, 10 taon perbedaanna i umurna dohot amangborungku naposo on. Tontu sian umur di pataridaon do songon i nang pamingkirion. Molo tung juk roham dibaen parumaenmon, hatana pe saalaman hamuna dohot simatuana on, unang paloas ibana pintor mulak tu tonga ni bagasna. Tung mangangkat sian jendela pe ibana ingkon paboaonmu do tu dia halaoan. Jadi na hudok disi, namboru, malo ma ho manganju anggimon, maenmon ate. Molo tung adong hamu parsoalan di tonga ni jabu, pangidoanku do porhot. Amangborungkon nama ra donganmu annon tinggal di tonga ni bagas on. Pangidoanku do porhot. Sapala naung solhot hita. Unang sampe nian sajabu hamu dua tataring haduan. Ate. Jadi i pangidoanku, ingkon gomos do i. Alana bingkas sisoada do, apalagi molo na mardongan sahuta. Jadi sidohononku, penggeng ma hosar matua, jala pairing-iring pahompu. Asa andor hadungka ma tutu tugutug ni ompu, andor hatiti ma tugutug ni horbo. Penggeng ma hosar matua namborungku, pairing-iring pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Amang parmusik nami, asa hupasahat hami ulos pansamot tu namboru nami on. Asa adong dalanna tutu manarihon di angka pomparanna. Patuduhon ibana naung gabe ibana maranak, gabe marboru. Antong amang parmusik nami, baen ma jo sitingkosna i. Gabe, amang. Dapothon nama. Horas. Horas. Gabe ma, horas. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di parpunguanta di bagasan tingki on. Ito bella. Di naung marhasohotan ho ito di bagasan tingki on. Hot ma itongku di bagasan rumah tangga na itongku da. So tung adong ibege hami manang na adong hahampu. Hurang i ma ita itongku, sabalok sabatas. Molo pe tung adong angka perselisihan di bagasan rumah tanggamuna. Molo na otik do, na otik i dihapushon ma ito da. Alai adong sidohononku, molo jolma na so olo marbada dalam rumah tangga, na langga do i. Alai didok rohangku nian i, marbada pe hamu, sai ma holan di hamu, unang adong tarboto manang na tu edamuna, tu angka, tarlumobi ma simatuamuna. Simatuam on ito nga matua on. Marsait-sait do on. Didok rohangku nian ito, unang adong nian ibotoon nian bagian na arsak. Asa leleng ito mamula-mulai ho da ito da. Nang songon i ma nang helangku. Sonari helamu dok tu tenjes. Nian hela, molo masalah perbedaan umur, sangat jauh do perbedaanmuna. Iya. Alai nian molo sipata, molo pinabereng-bereng zaman sonari, ndang adong perbedaan umur nian manang hira na mandalani rumah tangga on. Alai nang pe songon i, malo-malo ma hela manganju anggim on. Masalah umur, sarupa do nuaeng hita. Au bedana tu simatuam on 11 taon, hamu 10 taon. Jadi mirip do kan? Jadi bagak ma hamu da, tarlumobi. Songon hita sajabu, molo adong hita naeng otik hansit ni rohanta, molo tarboto tu angka tetangga, sangat balga pengaruhna tu tetangga. Siala ni i ma sai minaminan ma hita tu joloan ni ari on da, bagak-bagak ma rumah tanggamuna, diramoti Tuhan ma hamu, lejan on, hatop ma hamu dililiti andormuna. Songon i ma jo sahat na hata sian au, molo mandok umpasa, ndang huantusi. Iya. Songon i ma. Adong sidohononmu, no? Unang annon naeng hudokkon hian do gabe hu-WA ma nimmu. Ndang boi di-WA, ingkon sonari do. Dos roha. Inong, adong dohononmu? Jadi hutambai saotik, ate amangboru. Amangborungku naposo dohot di namboru. Molo di soara ni parhalado nangkaning na ro parmasuk nasida do angka donganmu punguan ama. Masuk manekor do hape. Jadi pos do rohangku. Molo tung marsoal pe namboru annon dohot amangborungku, Sai jumolo do hamu annon, molo naeng marbadai hamu, martangiang ma jo hita, nimmu ma da. Nunga, molo pangidoanku gomos, ingkon songon i do. Martangiang jo hita. Baru pe dao ma sude angka sibolis dohot angka roha rimas. Las ma antong roha ni keluarga sude. Apalagi hami, nunga tulangku hinan on, hualap muse boruna, lomo-lomongku do tuson, ndang boi. Alai goari hula-hulami nangkaning angka amangborungku. Anggo adong targoar angka amangboru, jolo adong ma panggoari paduan asa hubaen goarmu musena. Jadi, angka poda na atur nunga godang dibege hamu, molo marende hor ho amangboru, endehon di tonga ni jabu. Unang holan di gareja i, asa las roha ni namborungkon. Beta-beta ibana tu ulaon di tonga ni huria i, asa boi musena gabe lam utang nang parrumatanggaonmuna. Anggo na marrumatangga hea hujaha di buku, ndang adong na tammat. Sude do ingkon adong cerita baru. Apalagi pangontak ni zaman nuaeng on, di hamu na dua, adong do media sosial. Alani olo do manggaori, olo mambaen ganggu pingkiranmu. Pangidoanku do gomos. Ibaen na songon on pe ganjang hatangkon alani aha. Diba-dibaan do ahu, alai molo adong annon ulaon di hamu, ro ho pat na isi, inna on na muse annon tu ahu. Jadi molo tiap ari do ahu ro tiap minggu, saonari ma jo hupasingkop. Songon i ma jo soarangku ate raja ni amangboru da, na namboru da. Jadi, tapasahat ma ulosta. Songon i ma di hamu amangborunami, molo ulos on, goarna ma ulos. Unang lupa oloi sipaingot. Asa boi ma tutu i tandosanna, jala i hinangkam ni ulos on. Molo ganjang pe dietong hamuna on, ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di hamuna. Tagamonnami marpinompari hamuna. Maranak nang marboru jumpang songon nidok ni silup-silupan, tinampul bulung ni salak mangihut bulung ni singkoru, tibu hamu mangabing anak, jala ihut ma mangompa boru. Emma tutu. Asa molo torop pe jala tanggo rambuna. Tanggo ni partuturanta ma i raja ni amangboru. Asa boi tutu marpinompari hamu di pudian ni ari, dohononnami ma, tumalona hamu mansari, asa boi sarihononmuna di tonga ni ngolumuna marpinompari hamu. Asa dohononnami ma songon nidokkon ni na martua, mual ni Tao Toba hapuasanna di Laut na Bidang. Sai manumpak ma Debata Jahowa, tung diramoti pe amangborungku namborungku tung tu dia pe maringan. Martia ma bona ni ari, sipasada ma bona ni bulan. Tung tu dia pe namborungku dohot amangborungku mansari, tongtong ma diramoti. Sahat ma sahat ni solu, sahat ma di bontean ni Tigaras tongon di rondang ni bulan. Sahat ma nuaeng hupasahat hami ulos on, goarna ma ulonna, on ma ulos hela. Sadari on helanami ma hamuna, tung di dia pe hamuna maringanan, jala nunga sahat digarar hamu adat na gok tu hami raja ni hula-hulamuna. Antong sahat ma hamuna gabean, sahat ma horas, jala tongtong diramoti Tuhan. Gabehon, olophon da marhite musikna i. Tubu anakna, tubu singkoru, tubu anak, hamu tubu amboru. Na sangap jala martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rampon helangki. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rampon helangki. So ma ho sian haposan. Hot ma ho di hatuaon. Sadari on manjalo pasupasu. Horas. Horas. Baen ma muse bah hata. Mandar hela on ndang huboto mandok. Jala sai hubege-bege pe memang bolo hata angka pesta songon on. Unang bungka hamu, bungka hamu ma pesta. Bolo marhobas inna. Alai ndang hea hubereng iboan angka parhobas i mandok songon on. Jadi rohangku molo on, tu dia ma na suman boanonmuna, molo tu parjujian pe, asa mate panna monang, boi do tong. Iya, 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 pas lu bilang. Pinasahat ni tuna i, tung so boi sirangon i. Pos ma roha ni namborumi, donganku gabe saur matua. Jadi sambir ate, sambir i kodak. Inna. Anggitta ma jo parjolo. Sude i ma na pang na opat on. Olo. Boi i ma tong sada. Pamarai Ompu Gio. Alai tiop ma jo sada. Ompu Gio Mora. Pamarai. Ai dia, Ompung Marpel, sada. Mangarade ma olo jo. Ompung Marpel, Ompung. Rumah di jolo ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, sude amangboru nami. Tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Iya. Buat hamu muse nangkin kursi na dua i. Olo, persiapanta, boras pir, suang songon i ma amplopta. Jadi songon i ma, asa tabuat jo dos ni roha. Molo songon on biasana pamarai simolohon dohot paribanna. Nah, asa pintor sada jo acara keluarga, rupani pasahathon angka na hombar. Buat hamu jo tu. Di eda dohot di amang bao, ro do hami dison. Molo sian hami itom, sian edam dohot inang, sian Sidamanik. Unang bereng na iboan nami on da nang. Alai bereng ma ia sian roha nami ro tuson da nang. Sai anggiat ma gabe rumah tangga na denggan. Jala unang ala ni jonok nang, tongkin-tongkin boi mulak tu jabu ni alaman da nang. Jala burju ho tu namboru. Unang marbada dohot edam da nang. Nah, holan i ma. Amangboru, sonari pamarai do on parsidamanik. Au boha hurang tangkas ditanda ho amangboru, molo simatuam martinodohon dua. Sada ma i dison, di Sidamanik ma boru na pitu ma. Jadi on ma anakna marboru Sianturi, adong do tinodohonna sada marboru na pitu. Jadi asa ro singkop ondolan na hudokkon i, asa boi do diboto amangborungku guli-gulina. Ndang na manirang au, sarupa do di ho sude. Alai adong sipata olo asing sundungna. Di sada tingki boi gabe pargellengonmu Sihotang. Alai molo apala pamarai on, ndang na gabe boi be tagamonmu gabe gellengmu. I do na naeng sidohononku. Molo pomparanku haduan, ra tagamonku do, adong na marboru habiahan muse. Asa unang gabe songon i do di sundungna muse. I ma na hupatangkas i. Amang parmusik nami. Hatubuan ni tandiang inna, di toruna do halosi. Dalan nami martangiang, ro ma hami naeng mangulosi. Di boru nami dohot hela nami. Pos rohangku, amangborungku do ra na maniop kibotana ate. Nang so hudok nga diboto hamu, tajakhon ma. Horas. Horas. On si. Borhat na laho sian tonga-tonga nami, mangihuthon laengkon na gabe rongkapmi. Hansit ma. jadi sirang, so sirang ni hamatean. Molo denggan parange, didok hasangapon di natuatuami. Patarida ma na boru ni raja on, peop ma i ibotongku di bagas ngolumi. Mangolu baen ito di rohami, antar ni damang i dohot dainang i. Tiur ma tondi i, gomgom Tuhan i, parsapeon. Sabar do ho laengku na burju, mangajuajuo ibotongkon. Na manjalo paribu do Jala sada dohononku tu ho ibotongku, baen ma Tuhan i Ai do umbahen na hualap sangap nangkaning. Molo ijangkon rohanta diuloshon angka bapaudanghon, au pe ndang na mangorai. Alai hombar di angka ruhut ni angka na masa dohot angka ulaon, i do na nidokkon. Asa unang gabe mago. Pasahat ma. Nah. Naung ulos herbang ma hupasahat tu ho ito, nimmu ma. Adong ma tingkina, dung hot ripe ho aduan muse, pasahatonmu ulos herbang tu ibotami da. Pas dulu lah, pas. Baen on ma tong hatana bapauda, na pinasahatmi tung songon dia pe namboru. Nang i do, jala on do rimpunanna, hatana do on, ai do umbahen na hujama pamatangna. Asa marsiantusan hita saluhutna. Ndang holan hatangku sude on. Na pinasahatna i di jari manismi. Molo dipadomu ho jari-jarimi buti, ndang merek jari manismi, ndang i. Alani i do, molo nion, indungna on, boi do marsirang, dohot bapa dohot oma. Molo situmuruna i mardomu, boi do sirang na marhahamaranggi. Alai, songon i tongtong molo jari kelingking inna, boi do marsirang i. Alai molo jari manis i nangkaningan, ndang boi pasirang i. Dohot catatan, berarti naung pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Hot ma i di jari manismu. Molo so alani udan na so hasaongan dohot alogo na so hapulian, ndang jadi meret i pangkeonmu. Molo naeng mamungka balebalemu do ho, molo naeng mangalului angka singkola ni dakdanak haduan, unang alang roham, boi do paeretonmu i. Alai molo ingkon laho tu parbodarian do, manuhor boras satangkar ipalua ho na sian jari-jarimi, tung na so adat, tung na so uhum, apalagi sian hula-hula. Iya, tung na so. I do. Olo, tulang. Gabe, ate tulang, gabe. Namboru da, gabe ma hamu. Mauliate. Pos ma roha ni tulang i. Oke, tulang. Asa surat ni nangkaning? Ndang do surat ni tano i kan? Ndang. Ai do na rangkup be. Adong ma tingkina i haduan. Taduti ma tulang. Ulos. Gabe ma horas. Jadi basa i sahat ma di hami hata di angka na parpariban. Jadi molo boi berurut ma jo, sian sester ma jolo mandok hata. Baen ma pariban, baen ma. Mauliate ma, nga dilehon tingki tu hami pasahathon. Ndang godang laho pasahatonnami, alai mandok mauliate do hami, dilehon do tingki kesempatan di hami. Nang songon i adong didokkon hami, adong laho pasahaton hami hata tu anggingku si Bella. Nang songon i nuaeng, gabe anggingku do donganna. Anggi bawe. Na songon i, burju ma ho anggi, nga memulai kehidupan baru ho nuaeng. Marpanganju roham, jala manat-manat anggi, marpangalangka, ingkon botoon do anggi, ingkon berengon do situasi, molo naeng mambuat keputusan. Nang songon i, adong do laos lehononnami, unang pola bereng isina, manang unang pola bereng argana. Tung na diboto ho pe argana, pabalga-balga ma di rohami da. Nang songon i pe, hupasahat hami hata tu anggi baoanami. Na uju i dokkon hami abang, nuaeng nga muba be ate. Gabe anggi ningon nama. Nang songon i marpanganju ma ho anggi tu angginami i. Na burju do i, pardandi do i, partangis-tangis do i. Alai lambok do rohana. Burju do ibana mangarorot. Burju do ibana mangalusi hita molo mangkatai. Sai denggan ma hamu marrumah tangga, nuaeng marsogot haduan sampe saleleng ni lelengna. Lok ma hamatean pasirangkon hita ate. Emma tutu. Pasirangkon hamuna. Ai nunga dipasada Debata hamu, jala Debata ma pasirangkon. Unang ma jolma, manang unang ma egoismuna. Songon i ma hata sian hami, sai denggan-denggan ma hamu anggi, jala manat-manat ma hita mangalangka sude. Mauliate ma. Las do rohangku Bel, na saut ho dohot si Anjas. Mulana sian hita chat-chatan na di Facebook kan. Hape torus saut do tutu hamu. Las do roha. Boto hamu do perjuangan Antong ma dililiti andomuna, songon i ma hata sian ahu, ditambai ma abangku. Tu anggi nami na dua, na dua gabe sada. Jadi, ndang pola ganjang sidohononku, nga godang hata na denggan, hata pasu pinasahat ni angka tondongta sude. Jadi ima tutu tu anggingku si Bela, mauliate ma di Tuhanta tadok sadari on, mardalan do denggan ulaonta on. Sai anggiat ma dililit ni andormuna, hatop gabe hamu tubuan anak dohot tubuan boru. Jadi na huboto abang tinggal do namboru ate. Jadi ima anggingku Bela, ingkon burju-burju ma ho marsimatua, asa tanda boru ni raja. Nang songon i tu anggingku si Anjas, songon na didok dongan nangkining, dohot anggingku si Tama, apa, si Amor, partangis-tangis do ninna anggingku si Bela on. Jadi sai anggiat ma boi muba roham manganju-anju. Jadi nang songon i dope si Bela. Di dalam kita Kristen, seorang suami adalah kepala keluarga. Kamu harus menghormati, ya. Begitu juga dengan anggingku si Anjas, kau sayangi si Bella. Apa pun permasalahan di rumah tangga, sekecil atau sebesar apa pun, kalian harus terbuka. Itu kunci dari rumah tangga. Jadi ima hata sian ahu abangmuna, sai anggiat ma marhite tangiangta sude dibege jala dipasupasu rumah tanggamuna tu joloan ni ari on. Mauliate ma, ima hata sian ahu. Songon i ma amang pande nami, naeng pasahat songon kado sian hami pariban na mulia on. Baen hamu ma na hombar tusi. Baen ma. Emma tutu. Iya. Horas. Boha ma parkatehonta tingki di parjolo i. Ndada imbulu na sinuanhon manang na sibuk-sibuk na nidalhophon raja ni amangboru nami Habiahan maradophon marga Sihotang, hami marga Sihotang maradophon hamu raja ni amangboru nami. Molo tung adong annon panggoraon na marlampis di hami raja ni hula-hulamuna marga Sihotang. Sadari on singkopan nami do i marhite sada langka nami. Unang pola songon na mangalului rohamuna, tutur bona ni ari nama tahe Sihotang muse. Bona ni ari. Dison ma laos parmasuk nami. Ate. Sada ma uhumna hita maradophon raja ni amangborunta. Jadi molo tung adong pe annon panggoraon ni raja ni amangborunta di bona ni ari nasida, ala hita do tongtong na mangulahi manunduti do amangborunta on. Sada ma uhumna tapasahat tu raja ni amangborunta ate. Dos rohanta, baen hita hatana, ai dia. O amangboru nami. Parjolo mauliate ma di Tuhan, siala tongtong do hita di bagasan hahipason, jala tongtong diramoti di ulaonta di bagasan sadari on. Jadi songon i ma di ho, boru nang dohot ho hela. Molo ho na mangulahi ma sadari on, jala nunga sah dijalo hamu pasu-pasu dongan parsaripeon i sian Tuhanta i marhite naposona i. Molo taringot di angka pasu-pasu godang do i bege hamu, dijalo hamu annon. Alai pala ringkot sitangihononmu, sipeoponmu di bagas rohamuna, tarlumobi di na marrumah tangga on. Ingot ma hamu di hata ni Tuhan i marhite naposona i, didok do disi na ingkon boi do hamuna marsianjuanjuan jala marsiaminaminan. Jala unang olo hamu marsogot di sirang ni jolma, ala didok Tuhan i do, na pinadomu ni Debata, na so jadi sirangon ni jolma, marsiaminaminan, marsitungkoltungkolan. Asi ma ro ni Tuhan tu joloan ni ari on, basa ditumpahi Tuhanta ma hamu, ba dilehon ma sude saluhut angka aha sinangkap ni rohamuna. Asa dohonon ma hata panimpuli. Sahat solu, sahat ma tu bontean, toho di rondang ni bulan. Nunga sahat adat sadari on diulahon hamu. I ma adat dongan parsaripeon parrumatanggaon i. Sahat ma hamu gabean, jala tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Emma tutu. Tung songon dia pe angka ulos marhite pasupasu na boi tarboan hami, jelas ulos na mora do i. Asa anggiat mora di hamu rejeki tu joloan ni ari on, tumpahan nami hulahulamuna saluhut, tarlumobi ma tumpahan ni Tuhan i. Songon i ma hata sian hami, angka amang tuam, angka ompungmu, angka amangudam. Tambai angka dongan nami, dongan tubu nami. Songon i ma nang tu parumaen nami, manang na tu termasuk boha ma na, anak niba na manang, anak niba ma nuaeng do halak on nuaeng si Habeahan. Jadi, sai lam sada ma rohamuna di rumah tangga i, pas do songon na didokkon ni angka naung na parjolo nangkin angka ama dohot ingkon na didok na i, sada rohamuna jala malo hamu. Songon i nang marsimatua, denggan sude, sada, ndang diambarna, sian boru manang sian ama pe, sian baoa, ingkon sada roha i, jala marsipaolooloan. Songon i ma na boi hupasahat hata sian hami angka amangboru, amangboru manang na bapa na boru da. Boti ma, sai Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Boti ma. Ai ise do mangihuthon arisan? Ha? Namboru do, amanguda? Jadi tohapna songon on. Ompung on, Ompung Edgar on, mandohoti arisan di arisan ni pomparan ni Ompu Paruma. Somalna do i molo pamuli boru, manjalo parsuhian do hita na di ari. Jadi saonari isingkopi hami ma marhite ulos sitorop rambu. Tung songon dia pe rumang na annon, ala tongtong do hami marpungu. Pangidoanku di namborungku dohot amangborungku. Ojak parrumatanggaonmuna pintor ihuthon hamu annon musena. Punguanta i, pomparan ni Ompu Paruma i ate. Unang gabe laos lilu musena. Songon i ma sidohononku, tung songon dia pe rumangna las ma rohamuna manjalo. Pengurus annon pasahathon ate. Jadi, tabintan ma musikta. Au nian sai naeng marstecu do au, alai ndang huboto hamu. Aha ma jo baenonta? Olo, unang ma stecu tulang. Pinta ma raja, pinta ma tulang. Tapasahat ma tu parmusikta marlagu. Oh. I do, amang parmusik nami, setel hian jo. Bagak jo ba setelanna i. Tulang, tulang. Molo na stecu pe, molo na ea-eo pe, alai anakhonki do hamu raut di au, dirangkum ma sudena i. Gabe, gabe, gabe. Antong, ndada sitili-tili, ndada sitolo-tolo, amang parmusik nami, ndang pola husulik hita nunga diboto ho. Paboa na diboto ho, baen ma dohot na toho, asa huampehon hami ulos sitorop rambu on. Iya. tutu. Namborum dohot namborum. Ya, namboru sian namborum do. Jadi tung pe adong sipasahaton nami, ya. Unang pola bereng anggi. Songon dia angka pambahenan ni angka hami namborum dohot amangborum. Ala ni las ni roha nami, sai Tuhanta ma tongtong na mamasumasu manaruthon hamu na dua di bagas parsaripeonmuna. Jala sai Tuhanta ma tongtong pasupasu di Tuhanta di hamuna. Jadi na padohan hudokkon nangkin, on pe anggi, denggan ho. Molo denggan ma songon dia ma na marinong pangintubu, songon i do bahenonmu tang simatuam. Songon i nang sebalikna, ho angka anggi, anakku mandokkon. Jadi tong do simatuami, songon dia dianggap ho ma songon bapa na parsinuan, ingkon songon i do tong bahenonmu tu simatuam. Boha ma sai denggan, jala tarida ma sude hadengganon hasadaon ni hita na berkeluarga. Jadi songon i ma na boi hupasahat di tingki on, sai anggiat ma tutu boi dihahap hamuna sude di ari angka naeng ro dope di parsaripeon. Sai Tuhanta ma tongtong na mamasumasu saluhutna, sai sehat-sehat hita saleleng-lelengna. Boti ma sian ahu, adong manambai? Ai baen hamu ma jo musik songon na boha ma na tu angka na pas tu anggi nami on. Gabe. Na girang-girang i baen hamu. Jangan pusingkan omongan orang. marga Sihotang. Hami ro do hami dison, tulang. Dison boru tung pe torop so piga hami amangboru, marbabahenon ma hamu. Ai, mungkin olo dope hahalangan na denggan. Jadi tung dison pe hami manang na so piga, tung sadia pe annon na hombar ibon hami angka ulos na boi tarbahen hami, ba marbabahenon ma hamu. Tung tipis pe on, ba, sai balga ma angka pinasuna. Songon i ma nang hamu ibebere nami. Sai anggiat ma marhite on angka ulaonmuna on. Laho hita nangkin hu joro ni Tuhanta i manjalo pardongansaripeon, parbogason hamu, sai anggiat ma angka rumah tangga na sitiruon hamu haduan sogot di tonga-tonga ni huria i, nang songon i tung di tonga-tonga ni angka marga Habiahan. Molo pe tung songon i na boi tarbahen hami, ba marbabahenon ma hamu. Boru, ise pe. Santabi jo di ampara niba. On hata sian tulang do nangkin on. Marga Habiahan, molo ahu marga Sagala. Suang songon i dohot pahompu. Di bagasan tingki on ro do hami. Molo hami dijou dison bona tulang ma. Tulang ni ompungmu. I ma haroro nami. Marhite i ro do hami mamboan parhitean ni pasupasu. Anggiat dijalo Amanta Debata saluhut angka pangidoan. Molo angka hata na uli hata na denggan nunga tung sahat nangkin godang sian angka situan na torop tarlumobi ma dohot angka raja. Alai anggo na paling hot siihutkononmuna hata ni Tuhan i ma. Asa i ma tungkotmuna di na landit jala sulumuna di na golap. Huboan hami dison parhitean ni pasupasu. I ma ulos sitorop rambu, sai anggiat ma torop pinomparmuna hanon tu joloan ni ari on. Ulos na ganjang, sai siganjang umur ma hanon tu joloan ni ari. On na mura do on. Marhite tangiang nami asa mura ma rejeki di hamu. Asa dohonon ma songon hata ni umpasa di hamu. Asa tubu ma hariara di holang-holang ni huta, asa tubuan anak ma hamu tubuan boru, sai donganmuna ma i saur matua. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nga sahat dipasahat hamu adat na gok tu hulahulamuna marga Sihotang. Dijou hami angka tulangna marga Sagala. Sahat ma tu panggabean jala sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Tingki on pinasahat tu angka na manambai angka dongan. Nangkaning na didok ni anggingkon, hata ni sambola langit. Sonari mangkatai ma tulang. Sian namboru na manubuhon besan Sihotang. Jadi mauliate ma di Tuhan nang mauliate ma dohot di hita na pungu dison. I do tutu besan, dison ro do hami tulang. Songon na mangadopi gokhon dohot joujoumuna. Jadi siala ni i besan na mangalap pardongansaripeon do berenami on sian joro ni Tuhan i. Sai anggiat ma berenami on rumah tangga sitiruon, rumah tangga na denggan di jolo ni hita nang di jolo ni masyarakat nang di jolo ni Tuhan i. Jadi dison diboan hami do ulos na mura. Asa mura ma di hamu rejeki. Songon hata ni natuatua na mandok, sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung tipis pe ulos na iboan nami on, sai godang ma di hamu pinasuna. Aek marjullakjullak ma inna ibaen tu tabutabu. Hata na uli, poda na uli, dohot pasupasu na uli sian hulahulamuna saluhutna, sai ompaonmuna i ma i martonga ni jabu. Simonangmonang ma. Mauliate ma di hamu amangborunami marga Sihotang. Di las ni rohanta di bagasan tingki on, di ari na uli, di ari na denggan on. Songon i ma di hamu pengantin. Dalannami martangiang ma on antong tu hamu pengantin. Asa songon hata ni situatua ma antong dohononnami tu hamuna. Tubuan lata tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmu ma i saur matua. Sinuan bulu di topi ni topian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat-sahat ni solu ma ninna, sahat tu bontean, tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hamu mangolu, sahat ma tu panggabean, jala horas-horas. Hata i hata tamba-tamba ma anggi doli. Hami tahe. Hubereng hami di haroromuna mansai las rohanami. Alai ala ni situasi angka tulang na burju, nantulang na lagu. Molo tung di partingkian on, ndang tarbaen hami manopot tonga bagasmuna sada-sada di hundulanmuna be. Ala hubereng hami mangarerak do nang parhutanta. Molo tung annon marhite bapanami, manjalang hamuna, dung diampehon hamuna ulos sitorop rambu i tu pinumpus ni tondimi, Ndang na mangurangi sangapmuna. Jangkon hamu ma i tudos naung martonga ni bagas ma hami. Jala i ma sombanami tu hamuna raja ni tulangnami, hulahulanami saluhutna. Sidok boti ma jo hami. bona suhut. Hupasahat hami tu hamuna tongosan on. Bilanganna 27 lembar. Baen hamuna alopna 27 lembar. Jadi sambil pe dietong. Songon i ma saluhutna di hita na marhahamaranggi, ro di hulahulanami saluhutna, manjangkon di haroromuna, na mangulosi borunta di bagasan partingkian on, dohononnami do dohonon na martua i, galagala sitelluk matelluk mardaguldagul. Molo tung adong di pangalahonami angka pinupus ni tondim on na sala, Amanta Debata ma na mangapulapul. Jala dohononnami ma tutu, aek marjullakjullak ma jullakjullak na i binahen tu tabutabu. Di sude angka hata poda, hata sangap dohot angka pamodai di beberemuna on, asa boi ma i diampu nasida i martonga ni jabu. Sahat ma solu, sahat ma di bontean ni Tigaras, sahat tutu ojak parrumatanggaon ni pinupus ni tondim on. Sahat ma gabe ibana, sahat ma horas tongtong diramoti Tuhan. Gabe ma jala horas. Songon i ma. Jadi songon hulahulanami. Tu hulahulanami pangoliannami. Hulahulanami tulang Nainggolan, bona tulang Simanjorang, bona ni ari Sihotang. Hulahula na marhahamaranggi, Sidebang, Naibaho, Situmorang, Situmorang, Sijabat. Hulahula anak manjaenami, Simamora, Sidabariba, Nainggolan, Nainggolan, Simanjuntak, Sitinjak, Siahaan, Lumban Gaol, Naibaho, Simbolon, Tumanggor, Nias. Hupasahat hami tu hamu rajanami, asa marsoara raja i. Songon i ma joujounami sesuai tu panjouonnami di na ro nangkin raja i tu pogu ni alamannami. Nuaeng hupasahat hami alus tu hamu rajanami. Hupasahat hami ma jo tu hulahula i Nainggolan. Sidohononnami tu pahompunami pengantin baru on, asa tubu laklak inna tubu singkoru di atas Purbatua di dolok ni Pangiringan. Sai tubuan anak na olo martahi ma hamuna dohot boru na boi pangalualuan. Songon i ma sahat ni hata sian bona tulangmu Simanjorang, pahatahon pinasahat tu ise muse on. Hami itonami di tingki on. Dibereng hami las ni rohanta di tingki on mulai na mamungka sahat tu na mangujungi. Sai anggiat ma tutu dilehon Tuhan angka hahipason sahat tu na mangujungi pestanta on, sai sahat sehat hita saluhutna. Songon i ma hata sian hami pangolian na marhahamaranggi. Mauliate ma. Parmusiknami. Gabe, gabe tulang, gabe. Naeng pasahat ulos ma hami tu pargellengonnami on, baen jo na hombar tusi, unang ende. songon i ma. O hami marsomba tu raja i saluhutna hulahulanami, ompungnami, tulangnami, nantulangnami. Bahen jo na hombar tusi. Iya, ro hita sude, iya. Ro hita, ro hita. Olo. Asa las roha ni hulahulanta i. Jadi di hamu. Hupasahat hami ma tu raja i hulahulanami Nainggolan. Hamu ma nantulang, hamu ma tulang paampuhon saluhutna ulaon on, asa huampu hami martonga ni bagas on. Hupasahat hami ma tu raja i Nainggolan. Di hamu pamoruonnami marga Habiahan, dison ro hami tulangmuna torop so piga. Tung pe songon on nangin di haroronami, ba, barang boha i bahenon ma hamu. Jadi, non ulos lae, ndang ulos on berengonmuna. Di haradeonnami do. Jadi tung pe songon on annon iampehon hami ulosnami, ba las ma rohamuna, las ma roha ni tondimuna. Olo, tulang. Anggo pasupasu sian Debata do jaloonmuna. Olo, parhitean ma tulang i. Parhitean ma. Olo. Jadi, Mandok mauliate tu Tuhan i, ala hipas-hipas do hita saluhutna, i ma na marhulahula, na marboru, i ma na marsiala, na mangalap pasupasu parbagason do, i ma anggingku si Anjas. I dia namboru? Tu si Anjas, anggingku, tetaplah kau bersyukur, Anjas. Asa hudok songon i kan, ho ma anak siampudan. Boi hupang sampe songon on dibaen oma sampe mangolu ho, mangoli ho, boi sehat namborungki non. Jadi bagak ma baen anggi tu namborungki. Selagi mangoli namborungki, bagak ma baen marnatua-tua anggingku dohot anggingku boru dison. Ingkon hamuna ma dongan ni namborungku di bagasmuna, unang main hansit roha ni namborungki da. Da Anjas dohot anggingku da, ingkon burju-burju ma hamuna dua marorang tua da. Selagi mangolu dope, tepat ngoluna i do baenonmuna boi bagak. Au la ingkon terharu au nangkin mangida namborungku, inang te namborungkon. Molo huingot do Anjas, SD kelas 2 ho, ha? Au ma marningoti sude pardaon ni amangboru na hinan. Mulak ma ho sikola kan, sian sikola i Alapi, hami di ambulan ma do abangmu kan. Hubereng ma ho tangis-tangis, bapa, bapa, immu kan. Ndang hurimpu boi ho sampe songon on. Inang tehe basa ni Tuhan on, inang rohangku. Tangis nangkaning au di kursi. Terharu au. Huingot muse burju ni amangboru na hinan. Jadi ho pe Anjas, songon burju ni amangboru ma ho da, anggingku da. Memang pas do. Piga anggingku opat tu ni amangboru baoa, burju do sude, dohot boru pe tu burju do sude. Na burju do amangborungku na hinan dohot namboru. Sai songon i ma hamu saluhutna da. Unang lupa hamu tu hami saluhutna. Tung pe ho terakhir sian tubu ni namboru na mangoli, au nga salpu be, asa i be sude hami i ma mangoli, kawin markawinan ndang porlu be, unang songon i roham nangkin da. Jadi sai dipasupasu Tuhan i ma ho, anggiat ma ho maranak marboru, jala manang tu dia pe hamu mangalangka hamu na dua anggingku, sai dipasupasu Tuhan ma, jala diiring-iring. Jadi unang lupa hamu martangiang tu Tuhan i, unang lupa margereja. Jadi songon i ma jolo hata, saotik songon on Anjas, au sian hami paribanmu, molo tung na aha pe lehon hami anggi, ias ma roham da, tapasupasu nami ma tu ho anggingku. Unang baen dia do da, ini, unang inna roham, kan? Jadi pokokna ikhlas ma ho manjalo nangkin rohangku da. Songon i ma jo hata sian hami paribanmu, mauliate hata. Puji Tuhan ma di hita sadari on. Ala di bagasan sadari on, pajongjong rumah tangga na baru ma hamu amang bao dohot edangku. Dison hami inang baomuna opat do. Jadi tung na so dison pe tulangmuna nga mangantusi be hamu isi kan. Jadi holan ni on do tulangmuna dohot, alai adong do manang na piga. Alai songon i ma jo parsiakna kan amang bao. Jadi amang bao, di partingkian on, ai lehon Tuhan be di hamuna sada rumah tangga na laho sibinaonmuna. Dingding hamu kan. Jadi molo tung pe adong persoalan di hamuna, sai ma di hamuna na dua. Molo nga sahat tu pihak ketiga, nga rara na maosak tu sibarbar losung. Jadi pos roha amang di hamu dohot eda niba. Na boi do hamuna gabe rumah tangga sitiruon, tarlumobi i jolo ni Tuhan i. seorang hamu pargor. Jadi ingkon buatononmuna do pargoranmuna i, songon nangkaning adong do hubege mandok songon i, baen hamuna ma i di tonga ni rumah tanggamu. Jala ahu marpangidoan amang bao tu namborungki, i do namborunami sian Pudan. Jadi ingkon burju ma hamuna songon dia pe tingka ni namborungki. Jala amang bao dohot eda, hamuna ma donganna sajabu. Jadi molo hamu donganna sajabu, adong do mandokkon, molo Jahowa do, Jahowa do donganku sabagas ninna. Jadi ingkon i ma tongan peakonmuna di rumah tanggamu. Baen hamu ma Jahowa i tonga-tonga ni rumah tanggamu. Songon i ma sian hami, inang baomu, ale i pe hata tambahan. Abo ira, pinta-pinta ma, nantulang. Olo. Ia edangku, Ompu Jessica. Ganjang ma umurmu da edangku, puji Tuhan. Nunga marhasohotan be sude angka berengki, beberengki. Sian adat sude, ndang gogonta inang. Tu joloan ni ari on edangku, sai dipasu-pasu Tuhan ma ganjang umurmu sahat tu na marnini marnono. Anggo songon on pe parro ni angka hula-hulam. Las ni roha do gogo, las ma roham da inang, Ompung Jessica. Di borungku ma dohot berengku. Ate. Nangkin hudok las ni roha do gogo. Manang na hurang tabo pe ingkon sirai molo las do roha mangallang tabo do i. Jadi parronami pe tulangmu, las ni roha ma pangke da bapa, las ma roham. Las ni roha do gogo. Jala haporseaonmi do pangoduhon ho ito, ndang na marjamita au. Di na martonga-tonga marrumah tangga neraka do. Unang tor hatop masuk tu roha. Da inang, marsianjuan, marsiaminaminan, marsipataluan. Ndang adong na so sala di tonga-tonga ni rumah tangga. Siapa orangnya? Ada yang salah. Alai marsianjuan. Ndang i, i do inang. Secepatna unang olo mangalualu tu oma. Di antara ho berengku si Anjas on. Songon on do parro. Tidak boleh. Eh? Tinodo ni roham do borungkon. Marsianjuan. Alana na tua-tua bapa. Jempek do, ganjang umur jempek roha. Da bere da. Na burju do ho berengku. Na burju do hamu saluhutna berengku tubu ni edangku na sia. Ndang na jungka. Burju sude. Puji Tuhan, las rohangku. Jom pe mauliate ma i Tuhan, nunga marhasohotan ho di tingki on mamungka pardongansaripeon. Tuhan i ma na mamasu-masu hamu da inang, molo hami parhitean di, sada rohamuna, sada songon dainang pada, asa dohononku ma hata ni silup-silupan. Na nian do na gabe tumandangkon sitadoan. Asi roha ni Tuhan i, sada rohamuna marsipaolo-oloan. Emma tutu nantulang. Tubu ma hariara di holang-holang ni huta, mamasu-masu ma Tuhan i, tubu ma anakmu dohot borum, donganmu ma i saur matua. Emma tutu. Songon i ma da bapa da, asa dohononku ma tu sude tu berengku, borungku ate partanjung pinang. Na tua-tua na mandok horbo ni bara, boniara ma inna di pabara di palua. Laho mulak, laho karejo, hanjuma sahat i jabu. Tuhan i ma mangaramoti, na so jadi marmara, na so jadi mahua. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami, amang boru. Gabe. Naeng manortor ma hami nian amang. Baen ma jo amang laguna Si Boru Toba. Jadi nuaeng pe di hamu raja, dohot on jalo hamu ma somba nami. Suang songon i ma las disi ma paol hamu, asa paol gabe paol horas i. Baen na malo muse na hombar tusi asa ro hami jo. Lanjut, lanjut. Ale parrohaon sampudi da. Parrohaon sampudi, parrohaon sampudi. Iya. Parrohaon sampudi. Iya. Parrohaon sampudi. Iya, iya, apa? Idongani, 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 idongani. Jadi di hamuna hulahulanami, i ma hulahulanami, tulangnami Nainggolan. Tung pe holan tangan marsomba hami rajanami, las ma rohamuna. Otik so sadia na sinari ni beremi, ibeberemi. Suang songon i ma hami bona suhut on. Otik so sadia i, ndang sundat pudung ia so sangkot gabe palia, ndang sundat uhumnami tu hamu raja i hulahulanami Nainggolan, tung pe pambahenannami na so sadia. On pe rajami, di na pinatupanami songon silas ni roha ni raja i, marhite sombanami sititi sigompa ma i, golanggolang ma i anggo pangarahutna. Otik so sadia i, Tuhanta Debata ma manggohi di hami saluhutna pasupasuna. Sidok boti. Mauliate ma amang. Songon i ma raja ni boru di marga Habeakan, lumobi di borungku dohot berengku, tangihon ahu bere. Pampuhonnami ma, hujompaonnami ma ho tu jabu, las ma roham, nangkin pe hudok, las ni roha do gogo. Molo tung na hurang pambahenan ni tulang, nantulang, mangkurangi parsahiton ma i da pa. Da bere da. Sandok las ni roha do gogo, las ma roham. Marhaposan tu Jahowa ma ho, asa ture sude na nipingkiran ni roham. Ingkon Jahowa do dongan, asa ture langka niba. Patuk hangoluan bapa, tois hamagoan. 10 patik bapa di edangki, edangku di, omakmu. Puji Tuhan, molo hubereng nona sai laho parsahat jala sohot do berengkon nang. Ndang semangat ia. Alai pos do rohangku i ma hagogoon ni Tuhan. Alani marhaposan tu Jahowa ma ho pajongjong rumah tanggamu. Jahowa ma jou donganmu di na laho mangula ulaonmu da inang. Sada rohamuna marsianjuanjuan da. Jadi dohononku ma inang, asa turtu ma inna duhur, tio ma inna lote. Hata pasupasu nilean ni angka hulahula saluhutna nang hami. Tuhan ma na manggohi pasupasuna. Turtu inna lote, turtu inna duhur, tio inna lote. Hata pasupasu i sai unang ma muba, sai unang mose. Amang na malo nami. Paima jo, inang. Nami ma berengkon tu jabu, baen ma jo na hombar lagu huria ma baen. Gabe. Setia, setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setia sampai mati. Apakah jawabanmu? Ku pasti setianya. Setia, setialah, setialah sampai mati. Baik, sada tulang, baik, sada. Berdoa, berdoalah, berdoa sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoa sampai mati. Apakah jawabanmu? Ku pasti berdoanya. Iya, iya, tuh. Berdoa, berdoalah, berdoa sampai mati. Tuhan, Tuhan pinarsilang i. Mangido au sian Ho. Asi ni roha. Ara dia ale Tuhan. Iya, horas son. Horas son i jabu, iya. Horas ma. Horas. Horas. Horas ma tutu. Iya, horas ma tutu. Jadi, tauduti ma muse. Inna rohanta, dos ma rohanta ate. Molo angka na so manjalo ulos dope nangkaning. Na margoar ma i ulos na marhusor i. Ulos na marhusor di hita bona suhut. Na mardongan tubu, boru, bere, ibebere, aleale dongan sahuta. Boha, boi disimpuli tonga ni bagas ma i, Bapatua. I ma da. Ondos ni roha do on. Alai manang boha pe. Ate, piga ison? Eta ko gari hita be ison, ndang adong songon be halakna ni. Jadi, songon i ma di hamu raja ni hulahulanami, Tanjung Baringin dohot Tiga Binanga, domu tu tingki jempek patoanan sara, artina rupani molo songon hami ala parloja do angka hela ni boru nami na ndang singkop dison, molo tung hami pe annon pasahathon i, ba naung las ma roha nami, ba tapauduti ma angka ulaonta. Olo, ro ma tuson Pa Putri. Mauliate ma raja ni amangboru. Olo, tatorus ma tulang. Ulos, hutangi hami do soaramuna i, molo hami sian hulahulamuna na naibangan marga Sihotang. Didok na martua, mual tio goringgoring di pinggan pasu. Hami hulahulamuna na girgir do pasahat pasupasu. Molo tung songon i pandohanmuna, piga na sahat annongan, olat ni na boi hupatupa hami. Goarna ma i ulos marhosing ate. Alai molo tung songon i pe dijangkon rohamuna di tonga ni bagas, manggomgom ma sala ni ompung nami, ala nunga marulak-ulak hamuna nuaeng mangalap boru nami. Olo tulang. Jadi pos roha nami disi naung sahat ma i ate raja ni amangboru. Gabe tulang. Gabe jala horas songon i ma. Jadi alai sidohononku. Olo tulang. Unang mari. Ah, songon i ma. Nunga hutambai on amangboru. Di hami bona suhut dope on tulang. Olo. I ma jo pasahat hamu. Olo. Hupatangkok hami ma jo hu haha nami muse. Aha. Sada nama uhum ni amangboru. Ai tolu hami tulang na marhahamaranggi. Si Raja Habiahan. Baen hamu jo tolu tulang.